Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek sambal lado ati. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikonyo sanak sadonyo bahannyo, tigo baleh potong ati ayam atau sasuai salero, ati ko kito cuci barasiah, beko kito abuih manggunakan jeruk nipis jo bumbu-bumbu. Bumbunyo tadiri atas duo rueh langkueh, sarueh sipadeh, kunyik ketek saketek dari sipadeh, bawang putiah duo siong ukuran yang gadang sanak, ciek dama, katumbanyo 3/4 sendok makan, daun salam duo alai, daun limau duo alai, sarai sabatang, sudah tu daun kunyik yang ketek ciek. Dan iko ado palangkapnyo, Uni manggunakan jariang yang lah Uni goreng, Uni potong-potong tipih saroman ko yo sanak. Kalau dunsanak nio manggantinyo jo patai, indak jo baa dunsanak. Untuak bumbu baladonyo, lado bulek 1,5 on, tomaik sabanyak tigo buah yang ketek, bawang merah sa-on, bawang putiahnyo duo siang ukuran yang gadang juo, sudah tu daun limaunyo duo alai, sarai sabatang. Santan kental sagaleh ko sanak atau 300 mili dari satangah karambia ukuran yang gadang. Sudah tu, jan lupo garam jo panyadap sacukuiknyo. Langkah partamo yang akan kito karajokan sanak, kito aluihkan dulu sadonyo bumbu ko, masuakan sipadeh, kunyik, jo kamiri, agiah saketek garam. Kito aluihkan sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sanak maleh rasonyo ka manggiliang bumbu ko jo batu lado sanak, silakan sajo manggunakan blender, ndak masalah doh sanak. Supayo sanak murah maaluihan katumba ko sanak, langsuang masuakan jo bawang putiah, itu akan mampacapek maaluihan katumba. Tokokan sakali langkueh jo sarai sanak. Kini bumbu ko kito sisihkan dulu. Kini langsuang kito maabuih ati ko dulu sanak. Masuakan ati ko ka dalam panci, sudah tu masuakan bumbu yang lah kito giliang jo daun-daunan. Jan lupo untuak mamasuakan aia asam kapeh ko sanak, supayo lamak raso ati kito ko ndak anyia. Kebetulan Uni punyo alat pemeras jeruk ko sanak, Uni langsuang lacik sajo pakai iko. Agiah garam sanak sacukuiknyo, kiro-kiro satangah sendok makan, sudah tu agiah panyadap kalau suko. Sudah tu agiah aia saketek sampai ati ko tarandam aia sanak. Nah, saroman ko, ko lah cukuik ko sanak. Aduk-aduk sabanta bumbu ko sampai tacampua marato jo ati, sudah tu nyalakan api dan masak ati kito ko sampai matang. Kito bolak-balik ati ko supayo matangnyo marato. Salagi kito manunggu ati ko masak sanak, kito langsuang maaluihan lado lai sanak, masuakan lado ka batu lado. Uni patang-patang saketek lado ko sanak, supayo gampang untuak dialuihan. Agiah garam kiro-kiro 1 sendok makan kurang saketek sanak, sudah tu aluihan. Masuakan bawang putiah. Jo bawang merah. Bawang merah ko kito giliang kasa sajo sanak, soalnyo kalau digiliang talalu aluih, biasonyo lamak dari bawang ko manjadi hilang. Sudah tu irih-irihan jo tomaik merah. Sudah tu giliangan baliak sabanta. Sagiko ko lah cukuik sanak aluihnyo. Kito sisihkan dulu lado ko. Dan kito caliak ati yang lah kito abuih tadi sanak, aianyo ko lah abih, artinyo ko ati ko lah masak sanak, lah buliah kito matikan api. Kini lanjuik kito manggoreng ati ko sanak, siapkan kuali, sudah tu angekan minyak sacukuiknyo. Alah angek minyak ko, supayo ati ko ndak malatuih-latuih katiko kito manggorengnyo, tambahan 1 sendok makan tapuang tarigu. Saroman ko, padiahan sabanta manyatu tapuang ko jo minyak, alah angek bana, baru masuakan ati tadi, sudah tu goreng ati ko sampai masak atau sampai matang. Uni jamin sanak ati ko ndak ka malatuih-latuih katiko sanak manggorengnyo. Kalau bagian bawah dari ati ko sanak alah bawarna coklat, sudah tu alah agak kariang, baru kito baliak. Sudah tu potong-potong ati ko sanak manjadi bagian yang lebih ketek. Untuk ukurannyo, sasuaikan sajo jo salero, nio gadang atau nio ketek, atau nio ndak dipotong ndak jo baa doh sanak. Tapi pada umumnyo sanak, kalau untuak sambal lado ati ko memang dipotong urang manjadi ketek-ketek. Dan ikonyo yang alah tapotong sadonyo. Kini lanjuik kito manggoreng lado lai sanak, kito tumihan dulu, angekan minyak kiro-kiro sagiko sanak. Alah angek minyak tu, kito tumihan dulu daun limau jo sarai. Iko gunonyo supayo baunnyo ko labiah kalua. Kito tumih sabanta sanak sampai harum. Sudah tu baru kito masuakan lado yang lah kito giliang tadi. Kito masuakan jariang yang alah kito goreng tadi. Aduak-aduak sudah tu masak lado kito ko sampai matang. Sampai nyo babaun harum, indak babaun mantah lai. Nyo kalau dimasuakan di awal, jariang ko sanak lamak rasonyo tambah kamek, lado kito ko pun lamak jadinyo. Kalau lah masak lado kito sanak, langsuang kito masuakan santannyo lai. Kito masak santan ko sampai kental sanak, sampai nyo mangaluan minyak. Agiah panyedap sacukuiknyo sanak. Kalau sanak ndak suko panyedap, buliah ndak dipakai. Kalau garam tadi kito alah agiah sanak, bisa dicubo dulu, kalau misalnyo kurang, bisa kito tambah. Kalau gulai kito alah agak mangental saroman ko sanak, baru kito masuakan ati. Ati ko ndak lamo bana kito mamasaknyo doh sanak, soalnyo ati ko lah masak, tadi alah kito abuih lo jo bumbu-bumbu, jadi tingga maunyai-unyai sajo lai. Apinyo sadang sajo yo sanak, jan api gadang, supayo sambal lado kito ko ndak anguih. Kalau sambal lado kito ko alah kental mode ko sanak, sudah tu alah banyak kalua minyak di pinggirannyo tu, lah buliah kito matikan api. Artinyo, sambal lado ati kito ko alah masak, alah buliah kito sajikan. Iko Iko nyo sanak samba lado ati. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak yang nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni. Basobok baliak wak jo video Uni salanjutnyo. Bagi dunsanak yang baru sajo bergabung, silakan klik tombol subscribe dan jan lupo untuk aktifkan lonceng notifikasi untuk mendapatkan updatean terbaru dari Uni. Sekian sajo resep hari ko sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.